Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phanabagidamagta adom-adomgi thaujal nijari. Imphal Sahardagi Nongchup Pangna Sagolba Lambida Asum Chatlaga Kilometer Taranithoi Rom Lapa Mapamda Sangaithel Kauba Khungang Macha Amalay Khungang Asida Yum Charangna Yum Lanna Chama Rom Tamaktai Singdagi Chentharakpa Khong Macha Amana Lavuk Pauduna Chatli Khungang Adugi Miyamna Laukhong Adudagi Ising Chanai Thaknai Laukhong asigi marilda kaubru laichi pangna asum chatlaga chingkhong maktada piktak toba tanan ba yumdom pop amalay yumdom pop adu khambaton gi yumni khambaton angang oiringaida mama mapa laikhide mama mapa masak khanghaude khambaton mapubokna yoi mama mapa laitabana mapubokna khambaton bu thoidokna luna amadi Yamna section na yoi Mapubokna labuki thaba inkhang loiduna halaklaga numidang khambaton da wari libi Pebet ki wari digi hauna hanuba hanubi pan thaba hiyang athoba lai khuchangbi samu angauba chithaba laitana libi asida sunatana khambaton gi mapubok naha oiringaida Manipur gi singsang kaya chattuna Lalun itik taurubana singsang sing asigi maram amadi mahakna thengnarakpa awanungai kaya sing adu hek libi matam adudagi hauna khambaton gi mabukningda mahaki mapubokumna Manipur gi singsang kaya amuktang koiningbagi wakhal phaurakhi mahakna mapubokta asumna hangi ipubok aise kaidongai chawgani mapubokna khummi isuna Thuna chawna ba yamna chaw yamna thuna chawna bani khanduna khambaton chak yamna chaba haurammi mahangda hukpa chakhom khudingi thuna chawna bani khanna hukchai khambaton pungkak chawrakle sajen kanglon ngamlakle mapubokki matung induna lawsing uba yawrakle adubu chingdadi sa kai leibana mapubokna khambaton bu nongmata chingda kaduna Singchal hande mamanaba singna chingda singchalusi haure adubu mapubokna amukta chalhande adubu khambatona chatningbadi mahani asumda khambaton nongmagi chawrakle ngaihak sangbada chak ngaibada mapubokna wari libibadi toktri karigumbadasu mapubokna mahuksa tamlakpa mayek makon panthai pawro kaya hek tambiduna mahak iba pawasu haire Mapubokna liba wari khambaton pukning changna tai karigumba chingnaba matangda mapubokta hangi karigumbadasu khambaton mapubokka mare yetnai kaigi wari lirakpa matamda khambatona mapubokta hai kainabu mi chabrane kaidu purau hatok pigene magi mathongna phaba wadu taba matamda mapubokna yamna haraujai mapukningda nokchai Mapubokna khambagi wari liba matamda khambagumna mahaksu kaw phaningi kai phaningi Hanuman gi wari taragana mahaksu Hanuman gumna kaningi chingkhongdagi nungjaw phuktuna Hanuman ni khanduna mayumda puraki khambaton chahi 13 mapung pharakle mapubokki mateng pangduna lawsing uba yawrakle karigumbada mapubokna Naba yekpa natraga imphal ka khiba matamda khambaton mathanta law khoiba lingba ukai takpa habengba law khawba yaiba irai laina ngamlakle adubu mahak mapubokna chingda kaduna singchanbadi mayadre mahangna mapubokta karigidamakta mahakpu chingda kaduna singchanba chatpi yadribano haiduna hangjabada khangle Khambaton gi mayamba ahal adu pungkak chawrakpa matamda nongma chingda singchanba chatpada kaina chaduni sikhi mathangda mayamba yaima adusu
nongma mamanaba singa singda sing chanba chatkibadagi mafam khangkhidre adumak halakhidre machanupa ani kainabagi maichakna kahatlaba Khambatongi mapa adu thamoi kaiduna sikhi sahi phadana Khambatongi mama adusu Khambaton poklaba matung humni suba numitta adumak nongakhi maram kaya sing asidagi Khambatongi mapubokna chingda kaduna singchanba yadi haiduna thinglibani mayamba ani sikhibagi nungaitaba wari adu tarabasu Khambaton nungaitabadi poi adubu mahak akibadi pokte mapubok kumna mahaksu singsang napong kaya landuna chatningi lamlaki sa kayaga thengnaningi nong matanja phangbada amuktang singda karuge haibasi Khambatongi achetpa wasakni nongma Khambatongi mapubok Imphal kaki chatlamdai mikupta mapubokna masuda asumna hairami Isui bungo yumdagi mapal hendoktuna chathok kanuko yumda lengdana leiramu ngasidi ipune Imphal karukhige ko Khambaton sumangda paya siduna lei khanghoudana Khambatongi marup anikhak chingda kaduna singchalusi haina hauba changlaklammi tanja chare khaladuna Khambaton su mayare mayumgi thongjau haipetang ngasilamlaga makhutta thangjau ama paiduna Khambaton thorakle marup ani duga loinana chingda kakhre sing kaba haurakpada Khambaton pokpadagi ningjarakpa thungle khaladuna yamna haraujjarami piklaba ching lambi aduda Khambaton marup ani dugi mamang thana chenkhatle chongi phalli karigumada hameng machagumda chongduna chatli mahakna tawribadu ubada marup ani adudi pena nokchai pondagi nanthorakpa cheklagumbani khanduna nungsiba poi chingkhong yaurabada makhoi ahum singchanba hawi marup anina singchali Khambaton su asum singchalambadagi chingmaton adomda amuktang kaningi haiduna kakhatkhi marup ani aduna Khambaton bu uhaudre adumak singchaliboita ningi chena kakhibana Khambaton maton yaukhre chingdoldagi yengtharakpa matamda mahakna maikei khudingmakta labuk lamhang khul kaya tamna ui sangai thelgi sahar tamna chatkhiba lambidu piktakna chumdring chummi khulgi yumsing adu piktak asabagumna ui Khambaton asum yengna khalli masi sina lambini adagi adagi sina lambi laukhong adagi sina khoi yumnine chingkharomda asum yenglambadagi mahak chingkhonglomda amuk yengi chingthakta amuk yengi chingi ujau unawana ngangleinaba chingleibak mayamdu ubada mahak mapukningda nungaibu poi asumna mahak chatningbagi liching amana pukhre Khambaton chingi umanglakta chatkre awang pangna mahak asum chatkre asomda marup ani dugi manakta Khambaton leitre haiba khanglakle hanna kaurai Khambaton adubu kauriba aduda Khambaton di taba marei khidre marup ani duna thawai wana Khambaton bu kauduna thirai amana maikai amada amana atopa maikai amaromda sandokna duna thirakle adubu Khambaton phangba marei khidre numidang wairam oirakle numit mayum changkhre maikai ani sandoktuna thiruraga marup ani adu sing yanphamda unare marup ani adu wa ngangnade maru lukthaduna awaba phongdoknei wafam asi mayumda pau tamlubada oigadaba phibam adu khalubada kiboi nungaitaboi sut kapminai amam angan sinaba aduwaida marup ani adu Khambatongi mayumda halakle mapubokna Khambaton bu langtaknana ngairami makhoi animakna konthong hek kansin khiba maktada kaurai Khambaton ipugi bungo Khambaton mapuboki mamangda maru lukthaduna kaptuna lei mapubok wakhal tare Khambaton mangkhre haiba khangle mapubokna marup ani aduda Khambaton karamna mangkhibano haibadu
वा हंगलम्मे मखोय अनीना खंबतोना मांगखिबगी वारी अदु चिथदना लीरबदा मपुबोक अदु वाखल मांगलदुना लैमाइदा दोम लाउना वांथखिरमी खंबतोन मांगखिबगी वारी अदु लैकाई खुन सिनब थुंगना संदोखिरमी लैकाई मी अममम अनी अनी हंगब लाकपना खंबतोन गी युम फिंगौ फौख्रे लैकाई मियाम चंगदुना पुंग ज्वान यैदुना चिंगदोन तमना खंबतोन बु थीरे अदुबु खंबतोन फंगबदी मरैत्रे अहिंग नोंयाई फावबदा पुंग ज्वान यैदुना थीब फंगद्रबदा मायाम अदु मयुम मयुमदा हलकले खंबतोन गी खनबदा नुंगाइता मियामदु मयुम मयुमदा हनख्रे खंबतोना नुमित चुप्पदुमा चिंगनुंगदा कोइरे महा करिगुंबा लूरब चिंगचेप्ता कुम्मी करिगुंबदा ngamlaba chingdolda kai amuksu wanglaba ujaw matol lomna kai suklaba chingdumda changduna yengi asung koicha chatlambadagi numit tarakle ningtham thaga oibana aingba phaurakle yumda hallage khalladuna khambaton mamai olakle adubu chingi lambi dudi maha khangdabana yum yawba marei khidre akokba ching lambi macha amata phawba thengna khidre umang marak singnang marak I marak lokchap lokha kaya landuna chatli asum mafam khangdena chalakpana nongya yorakle nongdoldagi tarakpa liklana masada setliba phirol pumba chotle khambaton ingbana masado thak thak ni I sing oibanina liri liri silakpa nungsina likla yairaba mafida yaiba matamda amukke hena ingthakre adubu khambaton चटपदी लेपते असुम चटले था सिरमदाइगी अहिंगनी नोंगालमदाइगी मतमदा नोंपोकलोमदगी इरोय मची साना था मचेत अमा थोरकले मतम अदुदा खंबतोना महांगना चटलिबा माइकै अदु ओनरे हाइबा खंगलकले महांगना अमुक माइकै ओनना चटपा हौरकले थागी मंगालना मागी खोंकाप अदु हाइफेट हाइफेटी उई हाइबबु असेंगबा लंबीदी अमत्ता थेंगद्रे I singnang una wana kaya makhutna haidoktuna chatle karigumba sa kai thengnarabadi khambaton khudong chadaba tholamba yabani adubu mangonda karigumba akibadi amatta pokte mahaki awaba haibubu un olaba liklana masada thengba matamda ingba adutani nongalamdagi matamni khambatona suklaba lokchap amada chatlambadagi mamang maktada chauraba surung ama thengnare